shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning August shata 18 ya shana shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Danai jau ginwang kata na bawng ring karum ningtum uhpung ni kaw nna woi awn ai hte Awng Lawt mare kata nga ai mare masha ni hpe kambau bungli a matu hkai rem ladat hpe galaw sa wa na matu mare masha ni hte bawngban hpawng galaw ai re. Majan a majaw hpyen yen ai kaw na tinang buga hte bai wa nga ai mungsha ni, hka hpyen a majaw yak hkak nga ai ni, kaw ningja ni hte dinghku kata yak hkak ai ni a matu tinang dinghku kata, mare kata kambau bungli chye galaw na matu yaw shada ai re lam, Danai jau ginwang kata na bawng ring lit hkam shara Nhpang Naw Tawng ya na zawn tsun dan ai. Ndai Myen mung ana zing ai hpang gaw, anhte buga kahtawng ni hta e, anhte ndai zawn e, hpyen masa, ngun masa ndai shuk wa ai ten hta e, anhte ndai hkawm sa hkawm wa ni yak hkak wa na i, nna ndai kung rai manu ni rawt wa na re shaloi, anhte rawt wa ai hta n-ga n lu mat na na i, anhte n lu mat na re shaloi, jam jau jam hkau n byin na matu, tinang na dum nta gaw, tinang na sun wang gaw hkai sha nna, ndai mayak manghkang ndai hpe, mung masa mayak, hpyen masa mayak ndai hpe i, malu masha hpang gara ai manghkang hpe i, hkren la lu na matu, dai hpe lai di lu na matu, ndai hpe yaw shada nna anhte i, ndai hpe masing ndai hpe woi hpang byin ai lam re ai ngu. Hkai rem hte seng nna myit lawm ai ni hpe rem lu rem sha hpaji ni sharin ya nna, hkai sun hta lang nna nli tum ni karum jaw na, hkauna galaw ai ni hta hka mayak nga ai ni hpe shawa hka bungbai ni jun ya na hte, dusat rem mayu ai ni hpe dusat ni karum jaw ai lam galaw sa wa na re lam matut tsun dan ai re. Awng Lawt, Tarung, Laja Bum, Daihpa, Panep, Makaw, Jawng Kawng hte Ngwipyaw mare na myit lawm ai mare masha ni hpe aten nan na akyu jashawn jai lang lu na matu hte, dinghku kata yak hkak ai ni a matu shang gumhpraw nga wa hkra, bawng ring karum ningtum uhpung ni kaw na, ja gumhpraw hte masha n-gun arang bang let mungsha ni a matu woi galaw sa mat na re lam chye lu ai. Ya ten Jinghpaw mungsha n-ga Myen mung ting hpyen majan a majaw hkawm sa hkawm wa yak hkak ai gun rai manu ni gaw lani hte lani htam masum mali rawt wa nna, mungshawa ni yak hkak tsinyam hkrum nga ai re majaw, rem lu rem sha, hkai lu hkai sha ladat hpe grau nna n-gun shadat lu na matu hkyen lajang da ai re lam, sinna shi shiga jaw da ai re. Namhpak ga ginwang, Mungwi ginwang jaw, Dumbuk mare, Kawngsawng mare ni hta, mungchying mungsha ni a isun hkauna hkan hkai ja ai naimam ni yawng, yu tsinyam a majaw yawng hten za mat ai lam mare masha ni tsun ai. Isun hkauna ni gaw mungchying mungsha ni a madung kambau bungli rai nna, ya na zawn yu tsinyam a majaw, hkai lu hkai sha n mai mat wa nna, isun hkauna ni kabai kau ra wa ai re majaw, mungchying mungsha ni yak hkak nga ai lam, Mungwi ginwang jaw a hpung up Reverend Hpau Sau La Seng ya na zawn tsun ai. Yu tsinyam gaw ndai ginra hta dai ning sha a kajawng re byin pru wa ai rai nna, yu tsinyam gaw Dumbuk mare hte Kawngsawng mare ni hta sha n rai, laga mare kahtawng ni hta mung byin hkrum nga ai re majaw, mungchying mungsha ni a malu masha a matu myit ru myit tsang nga ai lam shi sawk aze shiga jaw da ai re. Jaw Hpum Yang ginwang jaw, Lungja Kawng mare kaw ginjaw hpaji dap kawn woi awn ai hte, la-u tsang jawng hpe Jun shata kaw na hpaw sharin hpang nga sai lam, jawng lit nga ni shana wa ai kaw chye lu ai re. Jawng hpaw laika sharin ai gaw anhte myu sha ni, Jinghpaw laika, Jinghpaw ga atsawm chye hti chye ka ai hte, atsawm sha chye shaga manu shadan lu na matu re. Dai ning 2024, 2025 kawn she, bai hpaw sharin hpang ai jawng re majaw, jawng ma ni a laika lang rung lang rai hte, grau nna gaw jawng gawk hta jai lang na matu, myi hprap wan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, jawng na lit nga shara num langai ya na zawn tsun ai. Mayak gaw, anhte gaw lai n lu ai le i, gade gada matut mahkye na lai n lu ai, dan na, shanhte gaw sam la, anhte gaw Jinghpaw rai yang gaw, shaga hkat ma loi yak ai la, dan di na she ma ni mung, Ndai tinang ma ni pyi grai byin sai ga rai mi ai, laika, wora tinang ni hpe grai sharin yak ai shanhte gaw, maning pa jawng ting na, pa naw sayama 4 sha re da law, dan rai jang gaw, shanhte dahkan dahkan pa n rai mat ai la. Dan na tsang sum tsang mali ma ni hpe mu tsang ai tsang hkawng laika, hpa n chye mi dai, salung bawng dai, salung bawng ram ba hpa n chye mi, dan na dan li mayak ni sha nga, nga mai gaw, loi mi gaw, mare na ni gaw galaw ya, loi mi nga mai gaw. Lungja kawng mare hta ya ten phone line, internet line ni n lu ai a majaw, matut mahkai galaw ai lam hta mayak ni mung nga ai re, mare katsa law malawng sam amyu sha ni shanu nga ai shara re majaw, Jinghpaw ga laika, kalang ta wa sharin dat ai rai nna, jawng ma hte sharin shara shara num ni a lapran hta, loi mi yak hkak ai lam ni mung nga ai sha n-ga, du wa na hpaji ladaw ni hta grau nna shakut sa wa na masing ni mung nga ai nga shara num matut tsun ai kawn chye lu ai. Lai wa sai ten, Myen hpyen gumshem dap a up hkang kata kaw hpaw ai jawng langai mi rai nna, dai ning 2025 hpaji ladaw hta shanglawt asuya a up hkang npu kata kaw lawu tsang daw du hkra hpaw nna, jawng ma yawng 40 jan sharin shara shara num marai sanit hte sharin hpang nga sai lam shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.